para sahabat ban bandum yang bersama-sama dengan Rasulullah dalam rangka menegakkan kalimatul haq, yakni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rahmat sejahtera neupeutrön Allah kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin dan yang muktabar yang mantong dalam dunia fana. Para hadirin dan hadirat sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, bak beungoh nyang mulia raya nyoe ka neupeudeuh lé Allah keukuasaan Allah sesuai dengan ayat Allah nyang ka lheueh lôn baca sanyoe, hana laén yaitu lagée neukheun lé ureuëng nyang kheun, "Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maka para hadirin dan hadirat sidang jamaah, peue mantong nyang na lam donya fana nyoe mandum-mandum milék Allah dan keupada Allah akan keumbali. Meunan cit para hadirin dan hadirat sidang jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, bak beungoh nyang mulia raya nyoe, almarhumah mungkin beureukan sabe saban tameuduek-duek, tameunari-nari, tameupeugah-peugah haba, tameututoe-tutoe. Tapi uroe nyoe geuhnyan meunuju keupada teumpat nyang abadan abadi udeb nyang hana lé woe keunoe lam donya fana. Karena neupeugah, "Kullu da'in dawa'un illal mauta," tieb-tieb peunyakét mandum na ubat keucuali keumatian. Nyan keumatian nyan para hadirin hana lé ubat. Maka leubeh that rayeuk maté di antara makhluk-makhluk Allah mandum-mandum, nyang leubeh rayeuk keumatian hana laén para hadirin. Watée Allah Subhanahu wa Taala neupeugét maté, ubena malaikat-malaikat bandum-bandum hana neuturi maté dan hana neukalon maté. Hingga lam saát nyan neutanyong oleh malaikat, "Wahai Allah, peue keumatian?" Maka lam saát nyan kheueh deungon kudrah dan iradat Allah, dipeulah maté dikheun, "Wahai para malaikat, wahai hamba Allah, nyan kheueh lôn nyoe nyang meupisah antara ayah ngon aneuëk, nyan kheueh buet lôn nyoe nyang meupisah antara keuluwarga deungon keuluwarga, hana laén yaitu oleh keumatian." Mandum na raya maté para hadirin dan hadirat sidang jamaah nyang dirahmati Allah, hana tatuban raya that-that. Soe rayeuk ngon malaikat Malik Maut, leubeh rayeuk maté para hadirin. Malaikat Malik Maut ubena neupeugah, seandai jih ubena ie nyang na lam donya fana nyoe, bandum-bandum ie nyang na lam donya po teu Allah, taplé ateueh ulée malaikat Malik Maut, sunggoh hana rhot meusaboh teubiet keunoe ateueh bumoe para hadirin. Nyan ubena neurayeuk para hadirin dan hadirat sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Maka, di geutanyoe bak beungoh nyang mulia raya nyoe, bandum-bandum nyoe hamba Allah Subhanahu wa Taala, nyang nyawöng nyang na lam tuboh tanyoe uroe nyoe neubi lé Allah hak pakék kheun hak milék. Maka meunyoe apabila hak pakék watée ka abéh masa pakék neucok basot oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah Subhanahu wa Taala watée geupeujeuet indatu manusia Nabi Allah Adam hana terlepas daripada peuet peukara. Nyang peurtama, Allah neupeujeuet indatu manusia daripada tanoh, nyang keudua daripada ie, nyang keulhée daripada angén, nyang keupeuet daripada apui, para hadirin. Maka di Allah neupeurintah bak malaikat Jibril nyang peurtama, "Wahai Jibril, treun lam donya siat jak cok tanoh saboh beupai sapat." "Keupeue ya Allah?" "Lôn keuneuk peugét indatu manusia. Meunyoe manusia-manusia nyan taát, lôn peutamong syeuruga, meunyoe manusia nyan maksiet, lôn adeueb dalam nuraka." Maka para hadirin dan hadirat sidang jamaah, treun malaikat Jibril lam donya neubi saleuem keu bumoe, "Assalamu'alaika ya bumoe." "Wa'alaikasalam." "Peue na hai Jibril?" "Uroe nyoe peurintah Allah jak cok gata saboh beupai sapat dari lapéh phon hingga lapéh keutujoh," para hadirin. Hingga lam saát nyan kheueh, watée Allah Subhanahu wa Taala neuyue bak malaikat Jibril neupeuhaba ilée sigohlom neucok. "Keupeue Jibril?" "Keuneuk peugét indatu manusia. Meunyoe manusia nyan taát, neupeutamong syeuruga lé Allah. Meunyoe manusia nyan maksiet, neuadeueb dalam nuraka Allah." Nyan watée nyan para hadirin bumoe watée geudeungoe nuraka Allah, timoh bumoe meukrib-krib, para hadirin. Watée nyan malaikat Jibril bumoe cit pakon teuingat keu untông droe malaikat Jibril. Karena malaikat meujaweueb, berarti malaikat maté cit. Kullu nafsin dzaiqatul maut, tieb-tieb nyang bernyawa pasti akan mati. Allah hana maté, bukan karena Allah hana meujaweueb, para hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Hingga mandum malaikat hana hase neucok meusaboh beupai tanoh. Neuhôi nyang teurakhir malaikat Izrail. "Izrail." "Na lôn ya Allah." "Treun lam donya siat jak cok tanoh saboh beupai sapat." Lôn keuneuk peugah indatu manusia. Nyan lam saát nyan treun Izrail, "Assalamualaika ya bumoe." "Waalaikumsalam." "Hai bumoe, lôn peurintah Allah yue cok gata saboh beubai sapat yue mé hadirat Allah, keuneuk peugah indatu manusia, nyang taát-taát neutamong syeuruga, nyang maksiat neuadeueb dalam nuraka Allah." Hingga lam saát nyan para hadirin, diklik bumoe meukrib-krib, kareuna pakon yö that keu nuraka Allah. Hingga watée nyan geukheun lé malaikat Izrail, "Wahai bumoe hai, lôn uroe nyoe lôn jak cok gata saboh beubai sapat kon keu droe lôn, nyan peurintah Allah. Walaupun uroe nyoe tamoe taru ie mata darah, teutap gata lôn leukang saboh beubai sapat." Maka malaikat Malik Maut para hadirin hana gaséh sayang deungon hamba. Walaupun geutanyoe macam ragam keuluh keusah tan meungadu di hadapan, tapi hana yum para hadirin. Kareuna neupeugah meunyoe seuandai jih mantong nyawöng tanyoe lam tuboh, pintoe tobat mantong neubeuhah lé Allah. Tapi para hadirin dan hadirat, watée nyawöng geutanyoe kana bak ghargharah, yakni bak keurongkongan, nyan pintoe tobat ka neutôb lé Allah. Nyan rangkaban tangadu keuluh keusah, hana lé yum para hadirin dan hadirat sidang jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Hingga lam saát nyan kheueh malaikat Malik Maut teutap neupeutreun jaroe Malik Maut dari lapéh keuphon hingga lapéh keutujôh. Watée saát nyan kheueh diklik bumoe meukrib-krib para hadirin, maka geukheun Malik Maut, "Kon kheun lôn, wahai bumoe, kheun Allah. Maka walaupun bagaimana macam ragam, teutap gata lôn leukang saboh beubai sapat." Meunan cit geutanyoe para hadirin dan hadirat uroe nyoe ureuëng silôn sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Macam ragam tamunajat doa geutanyoe, "Ya Allah, neubi meupanjang umu lôn, ya Allah. Meumudah raseuki lôn, ya Allah." Tapi para hadirin dan hadirat, meunyoe apabila ka trok ajai, nyan hana lé makna, yaitu keuluh keusah tanyoe nyang tanyoe meungadu bak Allah. Kareuna neupeugah urusan nyang paleng toe lam donya syedara lôn hana laén, yaitu keumatian. Nyan urusan nyang paleng toe lam donya, mati ureuëng silôn sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Maka geupeugah meunyoe geutanyoe teuingat keupada akhirat, taingat geutanyoe yaitu keupada adeueb udeb lam donya, teuingat keupada keumatian, nyan beurarti geutanyoe meurumpok pahala di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maka para hadirin dan hadirat sidang jamaah nyang dirahmati Allah, geutanyoe meunan cit. Nyang mantong neubi umu lé Allah siuroe dua sapoe, uroe sapoe teuk, uroe nyoe lah peulajaran nyang paleng rayeuk. Kareuna hana laén lam donya peulajaran nyang paleng rayeuk seulaén daripada keumatian. Meunyoe apabila geutanyoe uroe nyoe udeb bak saboh zameun lagée kheun lé Imam Ghazali, apabila geutanyoe udeb bak saboh zameun, na ureuëng aneuëk nyang lahé hana lé seunang, na ureuëng nyang maté han jeuet lé teunaseuhat, nyan beurarti tanyoe ka tamudeb bak zameun nyang cukup zalim, para hadirin. Na aneuëk nyang lahé hana lé ureuëng seunang deungon sabab lahé aneuëk, na ureuëng maté han jeuet lé keu peulajaran, nyan beurarti tanyoe tamudeb bak zameun nyang cukup zalim. Leubeh-leubeh saát nyoe, para hadirin, takalon ngon geutanyoe teungoh tameuduek-duek hab lé ka geucok bacut lé Allah. Nyan han jeuet lom keu peulajaran, beurarti ka abéh peulajaran, para hadirin. Maka geutanyoe udeb lam donya bék saling menganiaya, para hadirin, bék saling zalim-zalim. Maka karena teukeudi tanyoe udeb lam donya neupeugah lé ulama tasawuf, teukeudi takalon lé gata saboh sidom nyang teungoh meulayeue-layeue ateueh ié, nyang neuk lakée tulông oleh sidom nyan. Tacok sidom nyan tapeuseulamat, para hadirin. Nyan saboh amalan untuk mudah gata tawoe bak Allah neupeuamphon dosa lé Allah. Maka han geubi, para hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Meunan cit almarhum Meunteuk Siah Treuk, geutanyoe mé bak teumpat nyang abadan abadi udeb. Karena pat mantong watée neucok tanoh neupeugét geutanyoe, para hadirin, nyang keuh nan teuhah kubu, para hadirin. Rangkaho jeuet tajak, lagée kheun ureuëng tuha, ôn panah aneuëk buju-buju, ôn tampue aneuëk bunta-bunta. Rangkaho aneuëk jeuet talalu, teutap kubu aneuëk ipreh gata. Karena pakon watée neugupai tanoh nyang peurtama, neupeugét geutanyoe, para hadirin, nyan tanoh inan neugupai, maka inan kheueh teuhah kubu geutanyoe, para hadirin. Maka geupeugah lam kitab Mahali jilid 1, apabila ureuëng sidroe-droe ureuëng maté nyan watée ka lheueh geukueh kubu, maka geuyue kueh kubu bak ureuëng nyang soleh-soleh. Neuyue kheun doa, "Allahummaj'al qabrahu raudhatan min riyadhil jannah wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Ya Allah, neupeujeuet kubu nyoe keu manyét keu keubon syeuruga, bék neupeujeuet kubu nyoe keu manyét keu lubang apui neuraka. Maka mustajabah doa ureuëng nyang kueh kubu nyan, para hadirin, neupeujeuet kubu lé Allah keu keubon syeuruga. Maka geuyue tawasul kueh kubu bak ureuëng nyang soleh-soleh. Ureuëng nyang leubeh-leubeh, ureuëng-ureuëng nyang ahli ibadah, ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Allah, ureuëng-ureuëng nyang bagaih mustajabah doa. Maka neupeugah soe mantong ureuëng watée neuwoe bak Allah, neuyue cok tanoh kubu droe mubi noe mantong para hadirin. Geuyue puwoe u rumoh. Geuyue kheun, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr," tujoh goe. Sigoe trok para hadirin, sigoe neuyue pruh tanoh, dua goe trok dua goe neuyue pruh tanoh, tujoh goe trok tujoh goe neuyue pruh tanoh. Neuyue peuduek intang dada janazah, intang dada manyét, bék meulapék sekalipun deungon gapeuh. Nyan fadilah jih neupeugah teupeulihara nibak haru-hara kubu para hadirin. Maka leubeh that lafai "Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr." Geutanyoe antara azan dan iqamah, lheueh azan, taduek takarub diri keupada Allah. Soe mantong ureuëng nyang neubaca sigoe trok "Inna anzalnahu fi lailatul qadri" hingga abéh, neuduek leupreh dan iqamah lam seumayang para hadirin. Nyan neupeugah sigoe trok "Inna anzalnahu", Allah neupeuamphon 70 thon dosa hamba nyan para hadirin. Maka leubeh that lafai "Inna anzalnahu fi lailatul qadri". Lagée nyan geuyue papah janazah, geuyue papah almarhum, almarhumah nyang woe bak Allah. Leubeh-leubeh ureuëng syiek para hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon? Almarhum siat treuk tanyoe mé bak teumpat asai mula nyan hana lé woe keunoe lam donya fana. Maka geukheun lé gobnyan, watée janazah teuka tapeuduek ateueh bahu, tamé ramé-ramé nyan neunarit lé gobnyan keuneulheueh aneuk lôn, syedara lôn, jiran lôn, teutangga lôn. Lôn uroe nyoe ka lôn jak seulama-lama jih. Hana lé lôn keumbali keunoe lam donya fana. Maka wahai aneuk lôn, wahai keuluwarga lôn, wahai jiran lôn, cok iktibar lé gata bak lôn, cok peulajaran lé gata bak lôn. Lôn uroe nyoe ka lôn jak seulama-lama jih. Maka neupeugah para hadirin, roh ureuëng maté 40 uroe nyan lingka-lingka rumoh. Sithon lingka-lingka kubu. Nyan 40 uroe roh ureuëng maté para hadirin lingka-lingka rumoh. Meunyoe neupeugah dalam kitab-kitab tasawuf, pakon neuyak kalon lagée nyan lhée peukara. Nyang peurtama, neuyak kalon lé roh ureuëng nyang ka woe bak Allah, 40 uroe mantong lingka rumoh. Nyang peurtama, neuyak kalon soe-soe ureuëng nyang meudoá keu gobnyan. Soe-soe ureuëng nyang baca doá keu gobnyan, soe-soe ureuëng nyang lakée amphon dosa gobnyan. Nyang sabe neukheun, "Rabbighfirli," meunyoe surah aneuk, "wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Atau jiran-jiran, waréh-waréh, neujak meudoá, "Allahummaghfir laha," meunyoe ureuëng inong, "warhamha wa'afiha wa'fu anha." Lam saát nyan para hadirin sidang jamaah neujak jeungeuk lé gobnyan soe-soe nyang meudoá keu gobnyan. Óh lheueh nyan kareuna roh ureuëng maté para hadirin, nyan watée nyang teuteuntu jak saweue tuboh. Kareuna watée tuboh tanyoe ka abéh neusuet roh oleh malaikat Izrail, nyan tuboh rhot meuliku. Watée anggota tuboh tanyoe para hadirin sidang jamaah 360 krek anggota tuboh teuh, babah geutanyoe neuboh lé Allah 1000 boh babah lam tuboh tanyoe. Saboh babah nyang lahé uroe nyoe macam ragam jeuet tapeugah bahasa, tapi nyang hakikat droe para hadirin 1000 boh babah tuboh tanyoe. Pajan dinarit watée keuneuk teubiet roh. Watée ka lheueh lakée meuáh ateuet ngon ateuet, antara ateuet tuboh deungon ateuet tuboh lé nyawöng, inarit teurakhir sikrek, ila liqa yaumal qiyamah, hingga meurumpok basot tuboh ngon nyawöng uroe kiamat. Uroe kiamat meurumpok basot para hadirin. Tapi lam 44 uroe nyan, nyan nyawöng jak saweue tuboh. Pajan uroe nyang keulhée jak saweue tuboh ikalon lé nyawöng tuboh ka abéh brôk bandum-bandum. Asoe ka abéh keumong. Óh lheueh nyan ibeudôh lom nyawöng iwoe lom basot. Óh lheueh nyan ibeudôh lom uroe keulimong jak kalon ijeungeuk lé nyawöng. Rupanya teungoh neusiram ngon ié nuraka Allah lé malaikat Malik Maut, lé malaikat Izrail, lé malaikat yaitu nyang na lam kubu, malaikat Mungkar dan Nakir. Krib imoe nyawöng. Alah hai tuboh ceulaka, pakon yoh masa lôn sajan gata beujih kufur keupada Allah. Hingga meunaseb uroe keutujoh ikalon neusiram lom ka abéh beurutoh bandum-bandum puak tuboh para hadirin. Nyan watée nyan nyawöng para hadirin diwoe basot lom u rumoh jak saweue. Pajan lom jak kalon uroe keu-10, pajan lom dibalek uroe 15, pajan lom uroe keu-30. Maka neupeugah ateuet-ateuet ureuëng syiek beugét tajaga para hadirin. Nyan uroe keu-40, nyan 44 para hadirin. Nyan 44 uroe roh ureuëng maté, 40 uroe mantong lingka-lingka rumoh. Maka nyang peurtama jak kalon soe-soe nyang meudoá keu gobnyan. Nyang keudua jak kalon soe-soe nyang membawa mudarat keu gobnyan. Deungon seubab na keuluwarga, kon keuluwarga meunjadi rahmat bagi ureuëng maté almarhum dan almarhumah. Maka tanyoe bék para hadirin deungon gara-gara harta tanyoe membawa malapetaka keupada ureuëng syiek. Hék that ureuëng syiek tanyoe neupeulahé tanyoe. Karena doa nyang paleng leubeh lam donya hana laén doa mak ngon ayah. Doa nyang paleng leubeh doa mak ngon ayah. Teungku, soe leubeh doa mak ngon yah ngon doa aulia? Leubeh doa mak ngon yah. Sidroe ureuëng neujak bak aulia Allah, neujak peugah, "Wahai aulia Allah, neumeudoá keu lôn siat. Meunyoe bahagia lôn udeb dunia dan akhirat." Neutanyong, "Mantong na dua maku gata, mantong, meunyoe mantong woe lé gata, yum doá lé gata bak dua maku gata." Leubeh-leubeh doá mak, para hadirin. Lôn bak saboh uroe teuingat Imam Abu Hanifah, imam, para hadirin. Imam Abu Hanifah bak saboh uroe geujak mak geuh. Watée Imam Abu Hanifah trok mak keunan peubuet, neujak tanyong masalah huköm-huköm Allah. Kareuna nan asli Imam Abu Hanifah Nu'man bin Samin. Neukheun lé mak, "Nu'man," hana neuhôi imam. "Nu'man, Nu'man," geukheun lé mak. Geukheun lé Imam Abu Hanifah, "Mak, neupiôh siat, neuduek siat, mak, neupiôh siat." Trok keunan geukheun, "Nu'man, kiban lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe masalah huköm Allah." Mak neuduek siat, hana jaweueb peurtanyaan mak. Hana treb lawét, trok murid Imam Abu Hanifah yang bernama Abu Yusuf. "Abu Yusuf, tolong jawab apa yang ditanya oleh ibuku tentang ibuku." Yue tanyong jaweueb. Maka geukheun, "Imam, engkau guruku, aku muridmu, bagaimana aku jawab pertanyaan ibumu?" Sedangkan neupeugah lé Imam Abu Hanifah, "Wahai Abu Yusuf, meunyoe seandai jih lôn jaweueb pertanyaan mak lôn buet lôn, sunggoh mak lôn menjadi guru bagi lôn. Meunyoe mak lôn menjadi guru bagi lôn, berarti leubeh lambong derajat lôn dengan derajat mak lôn." Sedangkan Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah." Rendahkan dirimu di hadapan dua makumu. Ikeue mak ngon yah hana peue jak mé jabatan kedudukan. Ikeue mak ngon yah hana peue jak mé harta kekayaan, para hadirin. Ridha mak ngon yah, ridha Allah. Murka mak ngon yah, murka Allah. Maka Imam Abu Hanifah hana jaweueb pertanyaan mak nyan, sidum neutakdim keu mak, para hadirin. Maka bék deungon ulah geutanyoe aneuk membawa malapetaka kepada almarhum dan almarhumah nyang ka woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyan jak kalon nyang keudua. Nyang keulhée, para hadirin, neukalon lom sigoe treuk. Nyang teurakhir, neujak kalon ho neumé harta-harta nyang gobnyan keubah. Bak gobnyan éh soe ka éh, buet gobnyan peubuet soe ka peubuet. Harta lôn keubah siribée, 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 ho imé. Nyan narit nyang keulhée jak kalon lé roh seulama 40 uroe. Óh lheueh nyan, para hadirin, geukheun lé malaikat, "Hai roh pulan bin pulan, bék lé meuputa-puta, ka abéh watée jak woe. Bék lôn woe lé, neupidin lôn siat treuk, lôn kalon siat treuk keuluwarga lôn, hanjeuet lé jak woe. Bék, hanjeuet lé jak woe, ka abéh watée." Nyan teutap beurangkat, para hadirin. Neupeugah meunyoe apabila maté seulamat iman, berarti geuwoe gobnyan dalam saboh keubon daripada keubon syurga Allah. Meunyoe maté hana seulamat iman, berarti neuwoe lam saboh alue daripada alue neuraka Allah, yakni lamun beurahut. Maka hadirin dan hadirat sidang jamaah, berarti nyoe sibagoe naseuhat bak beungoh nyang mulia raya nyoe, mudah-mudahan menjadi malapetaka bagi ureuëng-ureuëng nyang ka woe bak Allah apabila aneuk, keuluwarga, jiran, tetangga nyang meuhujah kepada almarhum dan almarhumah. Maka teugeuri tanyoe tapeugah-peugah haba keu ureuëng hana lé nyang ka maté neuwoe bak Allah, lheueh tapeugah keu gét akhlak gobnyan, keu gét gobnyan masa lalu nyan, bék tuwoe doa teurakhir, meunyoe ureuëng agam tapeugah, "Allahummaghfir lahu." Meunyoe ureuëng inong, "Allahummaghfir laha." Mungkin para hadirin, óh noe naseuhat almarhum yoh masa udeb lam donya beureukat. Gobnyan mungkin deungon sabab perbuatan gobnyan, perkataan gobnyan, tingkah laku gobnyan, teupéh peurasaan ulôn tanyoe lingka. Leubeh-leubeh jiran tetangga, leubeh-leubeh keuluwarga. Lôn uroe nyoe meuwakili ahli bait deungon jaroe siploh até nyang lapang. Lôn gadée bak ureuëng droeneuh mandum-mandum deungon sabab perkataan almarhum nyan mandum-mandum meupeumeu'ah. Ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Meunan cit mungkin almarhum masa lam donya gobnyan manusia biasa, para hadirin. Na keuluwarga neutanggong nafakah aneuk. Mungkin na pernah neumutang bak ureuëng droeneuh saboh rupiah, tuwoe neubayeue. Neulakée beukheun mutang sarak sira, neumutée mutang saka, dan la ilaha illallah, mantong neujak bak ureuëng droeneuh neubi boh limeng dua boh, teuneupeuet ka saboh keulandit. Maka meunyoe na utang piutang nyang ubit-ubit, lôn bagi ahli bait dan keuluwarga deungon jaroe siploh. Lôn gadée bak ureuëng droeneuh mandum-mandum meupeumeu'ah. Ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah. Meunan cit meunyoe na utang piutang nyang rayeuk-rayeuk, kareuna utang nyan tanyoe mutang bak gob, piutang tanyoe piutang keu gob. Nyan almarhum mungkin mantong na keuluwarga, mantong na aneuk, mantong sah neulakée nayeue, nyoe cit syarat dan surat-surat jeuet neuhubungi keuluwarga. Kareuna brat utang piutang, para hadirin. Bak saboh watée Nabi jak seumayang janazah. Geutanyong lé Nabi bak keuluwarga, "Na pernah tinggai utang almarhum nyang ka woe bak Allah nyoe?" Neujaweueb, "Bahkan na, ya Rasulullah." "Meunyoe na, bék taseumayang janazah." "Pakon, ya Rasul?" "Ndak taseumayang janazah pih roh meulang-lang antara langét ngon bumoe hana neuteurimong lé Allah. Maka roh hana neupeuék lé Allah." Lheueh droeneuh tunyok keuluwarga, "Ya Rasulullah, meunyoe meunan lôn, ya Rasulullah, nyang tanggong." Geutanggong lé keuluwarga, nyan barô Nabi neuseumayang janazah. Berarti brat, para hadirin, hablum minan nas. Meunyoe manusia nyan gohlom peumeu'ah, hana amphon bak Allah. Hablum minallah, jeuet tabeudôh poh-poh malam talakée amphon desya bak Allah. Meunan cit, para hadirin, keuluwarga, deungon jaroe siploh até nyang lapang. Soe mantong nyang ingin mensedekahkan tahlil dan tahmid kepada almarhumah, yang ingin mensedekahkan doa kepada almarhumah, maka keluarga dengan jaroe siploh hati yang lapang, 7 uroe 7 malam para hadirin, neupeuhah pintoe, neuteurimong ureuëng droeneuh yang ingin mensedekahkan tahlil dan tahmid kepada almarhumah, yang geuhnyan menuju kepada tempat yang abadan abadi udeb, yang hana lé neuwoe kana lam donya fana. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah sigoe treuk, meuneupeujeuet lé Allah kubu gobnyan keu keubon syurga. Oh noe sibagoe nasihat bak uroe nyang mulia raya nyoe, sesuai dengan saboh doa, "Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma." Ya Allah, neubi meukumpol kamoe uroe nyoe sibagoe meukumpol rahmat, meunan cit meupisah kamoe, ya Allah, sibagoe meupisah rahmat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.